Kardom kadokave aphan sitame, Russia lapen ke Ukraine avar aputhak ke kadokave sitame ilitum chinilo. Kedamtang sitame ilitum chethan pon-etlo kopi apotsi Russia lapen ke Ukraine atum ron dokok ma. Halabangso aron ajoine prekjam prekjam a situation hadak planglo. Penan monit sitame thilo, haput sitame thilo, pu sitame thilo, dei, Russia anat sitame thilo, Ukraine anat sitame thilo. Non isi abirta keklang abang ke lasonlo, bangso Russia lapen ke Ukraine ajoine la telong along kedun crew pusi pupo, hadak kadokave pen bang 17 do pu. Bangso bang 17 angbong bangpho abang ke Indian, mate India arat aso. Alanglitum sitame hadaksi sai choklemlo. Alanglitum la Ukraine along isi a port amen do, port ke nanglitum sitame chini thaipo, hadak pensi telong sitame vangpo dampo isi station asonlo. Hadak Ukraine along isi a port dolo, halabangso a port amen lake Odisha port pu. Lapen ke atelong amen lake MV Golden Leo pu. Alanglitum halabangso a port pen vanglo, Ukraine pen vanglo, Ukraine south anatsi do pu bangso a port ke. Alangtum vanglo amatsi konane pen missile lodun thirthirdetlo, amat bangphli abang ke Indian atum abang ke apran namjuilo. Lapen bangpho kedo hala inut abang ke areng husolo, hospitalize lo, hospital si dolo. Lasi Ukraine atum abang akoi kipi ke Russia atum si akoi pilo. Russia atum nangketengkheng apotsi bangso atelong along apran dam nangjuilo. Kadokave pen apran dam bangphli chot kali. Hala kaprek kaprek akhei, kaprek kaprek adet atum sitame dolang, halabangso atelong along bangke bangke alanglitum sitame apran namjuilo. Indian abang ke bangpho, lapen ke inut abang ke, alangli abang ke areng husolo, hospitalize lo. Bangso aputhak abang Russia atum abang chikubirlo ma, mate alanglitum ningjelo ma, ahoklo nelitum si katengkhenglo pu ningjelo ma pulo tangte ningje ponpe. Sitame isi alam abang ke ilitum kadokave sitame chini nangji, Russia atum penang an ke Ukraine anat nangtengkheng bomlo pulo, nikep ne dolo pulo Ukraine anat nangtengkheng bangso ahavar along. Laso apotsi ilitum sitame lake matha ponme, kaprek kaprek atum ke hadak ke ap damdelo, lake Russia atum si appo. Sitame alangtum ahin pen sitame nelitum si ke-aplo pu abang ke ningje ponpe. Non isi thetan a question abang ke bangso atelong along pine phere meme nane hele nane kepangbop ason lahai si kepon ma pulo tangte kali, hadak kepon ke lake thengthe. Thengthe si ke supply chot. Commercial dei, business atum atelong labang ke. Nane military sitame kali. Nane lahai khingno ason lake supply ta kali. Hala ke thengthe si ke supply. Hala Ukraine adet pen along kaprek kaprek adet ke supply. Halason ke supply alongsi commercial la atelong alongsi apdun daklo. Lasi dak pen ilitum chinilo, ron hutlo pulo tangte komat aphan tong pathiji ne, adai kedo tong thidunji ne, adai kave tong thidunji ne, lapen komat aphan tong pathiji ne, thangta pu thekthe. Adai kave abang sitame thidunlo ta pak ta thek. Laso apotsi ron ke mesen ason ke kali. Sitame non anta jut un-e. Russia pen Ukraine aron ke non alom ke kalilo, nanglitum sitame chinilo. Sitame non anta chepajut un-e. Lasi laso aron abang ke dopon bompo lake, neli jongjong ke matha ke, pine pine alam chepholipo, alanglitum chetengkhenglepo, alomso apor ke alanglitum peace talk do thailo, chingki chethanpo, pangsampo sitame puthot dothukokpo. Lalo sitame kanhok ke jo, adai kave, adai avepin alanglitum ke, thengthe alanglitum ke supply chot atum bangso atelong pen. Kopilo adai kedo ke alanglitum, thangta adai ave. Sitame hala risk hadak, risk kedo adim si alanglitum kedam pinak apotsi alanglitum lason kesung kepho nangkoklo. Lalo si pirthe ajat choklemji sitame dei adim a situation lang pame nangji, jongsi risk do pulo tangte damdedet ong me-ong sitame akaprek atovar avelo pulo tangte hadak sitame dam nangkokpo, choklem nangkokpo, labang ke kaprek alamlo. Cockroach Janta Party lapen ke student parents lapen ke Sonam Wangchuk, alanglitum la Union Education Minister Dharmendra Pradhan ke chi-resign nangji pu alanglitum protest ajir dingpiklo lapen ke 20 arni alanglitum March to Parliament mate Parliament along an alanglitum chejengji pu alam sitame ilitum chethan ponlo. Lapen ke police atum sitame permission pipe lapen alanglitum sitame hanghedet pu abirta sitame ilitum chethan pon-etlo. Sitame alanglitum abang ke damdetlo. Hadak barricade selamlaplo. Sitame 20 arni abang ke protester atum lahai barricade an sitame ingdoilaplo. Alanglitum Parliament anat damlo. Sitame hadak security force atum dopik. Alangtum aphan khangdun cheklo. Athe hadak Parliament along sitame monsoon session dobom pulo. Kechengsi arni lo pulo. Amatsi alanglitum abang khangdun bomlo, un-edetlo, amatsi thengdunretlo. Lasi isi thetana question abang dak dothulang. Alanglitum non mat ke chekoi seroiretlo. Protester atum ningje ponlo, police, security atumsi nelitum aphan nangkethengcheng, arlong nangkevarcheng pulo. Sitame hala security force atum abang kaningje ke student atumsi violence kecheng pulo. Lasi non mat ke alangtum angbong chejong seroiretlo sitame, lapu pu sitame areng hu sonanglo, hospitalize lo pen anke kechokche ke protester atum ta hailo, mate police atum sitame hailo, di security force atum ta hailo, sitame kachingnang abang ke student atum abang ke chingnangdetlo. Alomso apor ke alanglitum aphan sitame nepik nangponcheklo sitame aphi along abang ke lo-etlo pulo. Sitame isi ning ke-oi meme alam abang ke hadak student atum abang penang an areng solo. Police atum sitame sose pu pudam un-e, alanglitum sitame areng hu abang ke sonanglo. Lapen ke 118 an a police atum abang ke areng hu sonanglo pulo. Lapen ke lapu na student atum abang ta son thakthaklo, penang an ke areng hu solo. Lapen ke ICU along binang set an sitame dolo pulo. RML hospital along loksi bang 100 neke admit lo pu, hala 100 angbong pen la 90 abang ke protester atumlo, lapen ke hala 10 mate bang 10 atum abang ke police atumlo pulo. Inut ningkan 24 alangli abang ke rickshaw driver, alangli abang sitame hadak chesongdunlo, alangli ke Muzaffarnagar pen pulo. Alangliphan aphu along kerokok ajoine si injured piklo. Amatsi ICU along binang setlo. Lapen ilitum sitame la video langlo pulotangte thekdam longji. Police atum abang la protester atum aphan ketheng abang ajuring tangpikpik. Athek police atum abang statement chipilo, nelitum thengthe pu, sitame halaso alam abang ke lake chobai pinang pu, athe ilitum a video, ilitum a proof masi dotanglo, alanglitum ko-an ne protester atum aphan ketheng kechok. Alanglitum mat sitame, police atum mat sitame protester atum aphan arlong sitame varlo. Lapen ke ilitum protester atum punat police atum aphan ketengkheng ret abang ke thekpon long-o, sitame ilitum thekpon longji, police atum abang la protester atum aphan ketheng abang ke ilitum dopikji lake. Ajuring tangpikpik avi side side. Lapen adhek atum abang ke chohodai kok sitame do. Nangthengnon pu. Damde cheterekre, la nangthen kethe atum sitame do. Athe alangtum aning jangje binonglo, la ko-an ne arni pen sitame alangtum chesongpon bomlo, lapen ke Sonam Wangchuk aphan sitame menmen si di, alangli aning kehang ateng pen kalisi alangliphan sitame nepik nangponcheklo, hospital bikoklo, lapen ke alangliphan sitame non an sitame release lelang. Amatsi lahai kadokave aning jangje ma athek atum abang ke nangthengnon, nangthengnon pusi alangtum chechak lun a video sitame ilitum thekpon longji. Alangtum bor-ipiklo, protester atum sitame la parliament along an kedamji aphan bor-ipiklo sitame security force atum hadak dokok ajoine alangtum aphan kethengdun kechokdunlo, tear gas sitame varlo. Dak so-arlo atum aphan sitame di ketheng kechok thekpon longlo, lapen ke penang an ke pinso atum abang ke areng sopiklo labang ke. Amatsi parliament along an abang ke pali dam un-edetlo. Amatsi hala Sonam Wangchuk sitame hunger strike abang ke o-edetlo. Alangli ningjeponlo student atum aphan la-an kachenek ajoine. Bangso indefinite hunger strike ke neli ingtonte hilang pulo. Lasi pini an abang ke 23 days ne 24 days an ne plengrok pubon. Alangli non an sitame hunger strike dobomlang. Ilitum thekpon longji, osomar achichi chacha atum sitame hadak protest along dolo, alanglitum sitame di Modi aphan juno dak ason alanglitum slogan thang sitame ilitum thekpon longji. Lahai kadokave social media along viral apot Narendra Modi sitame alangli ningjedetlo. Kaningje dam abang lasonlo, osomar atum aphan akhengno ason thanri. Lahai osomar atum aphan pajok nangji, akhengno ahormu ilitum thanri. Sitame dak thetana question dolang, ilitum controversial meme alam dolang. Ahoklo osomar atum aphan pa-involve vedet si kemeji pulo lahai abang ke. Lahai nani komane aphan akhengno kipu di a slogan paningje toi lahai abang ke chokchedetji ason. Puvoiphit sitame hala asorkar atum jongsi ano ingthong onglo pulo tangte hala an sitame klem nangkok. Neli jongjong kematha ke lalo, jongsi arju thuthe onglo pulo tangte halahai an sitame klem nangkoklo. Non sitame ilitum thekpon longlo, lahai osomar atum lahai protest along alanglitum sitame hadak kachejokdun pen, prekjam prekjam slogan kehang pen Narendra Modi an abang ke lamthe isi hinivet sitame alangli sitame respond abang ke chipi nangkoklo. Lasi alangtum abang chingvai ponlo pulo, Union Minister Nadda alangliphan sitame chetong damlo pulo, la CJP along spokesperson atum sitame kopi tong kachingki chethan ne sitame alanglitum abang ke aning samse pulo. CJP spokesperson atum kaningje ateng pen pulo tangte alangtum hadak ke ilitum kedam ke 4 hours abangke, ghonta 4 abangke nelitum apor chepanhok chotlo pulo. Next time ke nelitum hadak damdelo. Alanglitum si dak Jantar Mantar protest along alanglitum si vangsi nangchingvai nangji pulo. Sitame lapunat Union Minister Nadda abang la tweet lo, alanglitum la CJP pen chingki chethan pamelo, mesen mesi chingki chethan pamelo lapen ke bangso a-problem abangke nelitum pachun pamepo pulo. Sitame hapunat la spokesperson atum pen puthot alanglitum sitame tweet thulo, alanglitum ningje ponlo halabangso aputhak la Nadda la social media along kepost aputhak ke lake chobai pulo. Lasi chobai ri lason ke Nadda pulo. Lason kachingki ke lake apor kepanhok chot pulo. Lasi alanglitum kachingki sitame kechetonte dokok thaiji, neli jongjong kematha dam ke laso pusi alanglitum sitame bangso aputhak abangke lam sitame chepangjar nangkoklo. Lapen ke a-solution kopi tong vangpo ne non an abangke chininelang sitame Jantar Mantar along hadak abangke pri pilaplo hadak. Security force atum pri pilaplo, plunglaplo. Sitame arni kangsam apor mate la Sunday arni kangsam apor ke arve thepik, voiphit sitame an arve kethe sitame protester atum puthot hadak chingrum thulo lapen ke alanglitum puthot protest abangke chengthon thupo. Parliament along an abangke alanglitum dam un-edetlo, khang un chelo, voiphit sitame Jantar Mantar along protest abangke alanglitum continue hilang pulo mate doponbom hilang pulo. Lasi aphrang kevangjilang amei kopi koson mane chininedetlo sitame penang an ke angtong abangke thepiklo, actor actress atum sitame ase angtong chepipiklo, program program celebrity atum sitame ase angtong chepidunlo. Lasi jongsi pene pene update dolo pulotangte ilitum chethan thunang. Nanglitum jongsi neli channel subscribe iklang pulotangte subscribe iktha lapen ke isi a-channel, Karbi Jungle Explorer pulo. Nanglitum jongsi interest do pulotangte nanglitum subscribe iktha, puthot chetong thunang kaprek video along, dome thangme kardom.